Ai quan khẩu khẩu ai cầm ta hai tuổi khẩu ai có hai tuổi cũng như gần hai tuổi ai tuổi cầm khẩu khẩu đi đuổi ai tuổi khẩu ở ngô uy cái má cô nai à hôm bao làm ma li ha ge tôi ai he to afa ai mana i oh hu afa iki Hãy subscribe
Wao koe maa o mo kata kuna e tai mini. Kai toia mamahi ia. Wao koe maa o mo he kai toia mamahi. Koe vai o mo ui he kai pea tahto e whinua. O tau whaka amo ia. O pehe tau viviri atu ke folfola ai eiki. Kata kumai akapei. Hiwa i atu he akapei ai ofa ai otua. Kiriangi akapei teo mai liweri ki ai. Ospea liweri pia hoko mai ai Harmony. Beto Children Ministry. Koko ina ke toki mea mai ke teni ti tali no to maa whana koe. E kau mai ke polkalama hiwa whao whetai o e whiawhini. Oi mama, o kuala
pe kwa mana to mai ka tau tolu ai ofa e ki liweli kata ki mai lewa he taimini kai ke hatu atamaki i he ofa e ki hai me utau tau whakatua i ai hai me utau tau whakatau piko i ai i hau ki he iki ne ofa i pe ki tau tau he taimi kotoa ko e liweli e ni o kau tala wo wani o nau fie mea ngawe au nga aki ho nau le o ke tala e ofa e iki ma lo liweli Ngata na ake o fipe
Harmony Singers kataki mai hetai mini. O sang be Harmony Singers be hoko ai be a children ministry. Pamalo hen keli weli hiwa pamafana ko mo mai matau tolu. Mo ni apito kai kai eki e kai atau tolu ai mo ui o ahoni. Pamalo at ko e kau hiwa ni ai Harmony Singers e nau hanga o atu nau hiwa he fini. Malo apito. Masani mono foanga tali tali mai a eto tamai hota mai te feta femali oya he fai kalata kainga kuka elata he no foko eni ulo mai atama.
kata ke pamapuna Timote. Pamapuna Timote katoa hoko atu e pe motor. Notonga e pamapo po mai ki whanau ko ni. Whetaki mai tau whakaukau ke hiwana mai he harmony. Tau tae lata he nofo ko ni. Ko taimi e whoki ki api. Pau mooni api. Popola he kia e whakau a he. Os whi whoki e gono family. Pia ka pau pehe. Whewhe ki tau tolu ke api ko teu teu he tau tamai whanau. Amen ki ai? Peto e whakalata atu hiwa kone e whanau mo e kautala kou. Ka pau te tau a ewa i he mama, eha. Te tau wheohi. Te tau wheohi mo ni i ke he. Koia ko e pore e ko mai he whanau ka te tau tolu. Tau whanonga mau pe i he mama. Ko ki whanau eni, whamapuna o Selimo Timote.
tēnā watu e nau hiwa koe ni hiri anga pe ia whakawhea te omeka ka taki omeka hoko mai e omeka pe toku whakaosi mai e he kautala mo malo Justin 1, 2. Ang may balu pe talas ang dam iyo Just Hungaia ai mo uini Hekelesi moi mesi Hekelesi moi mesi Ai feila rauko ke whai mai iwa Ke uiwa fia fia tau o taina Ko hai au ke utalaki
whaketa e ki e ofa. E men katoa ki ai family. Whama whana apito. Hiba ki whanau koe ni. Ka pau kuongo whanau toru. Te ton peke o mga tiki tau toru ka kainalai. Popak bau inga na o mai. O atu he o me ka hiba taha. Kau tarabou teu mai ke whakaosia e urak takai. Heriang ke o koia e hokatewa e whakakau. Silvenusi Puniani ke ki o wau. Heriang e hiba e kau tarabou malo. Malo, teu tau tea i MC e poni. Ngai ma supo, ai fai whakau malolo he po a pompomi, peko e poho, he te afoko, malo. Ai e maulue whangea o me mato. Kampo kawamori pia moho whauri urani. Kau sio mai he ope, koe kau hiwai ni mo viu mai ai he rai ni, he? Ka malo foka paula mo viu. Malo ate hiwa koe ni mamu tolu katoa pe he ope, mo te ni ni. Malo.
Look at iPhone. I want Whanongo hone foaki a hono alo Pea mo e na kalalo to foaki kakato Wa whanongo e nau hiwa ngahi o ngā fo'o Kako o whawhaka o fofa wawaki o kuloto Kako o whawhaka o fo koe o mo Aku wawa i kai Haongo e lava ke tata whakama o kusina Kuhange hasina Kuke o whawhaka o fofa Wawaki o kuloto Hiwai a e kufa e whakamo ulano Hange hawha ni te niwai ta wheho kuloto Koe hiwa ne liwanga e pia mo e kumo ui Koe o whawhaka o fofa wawaki o kuloto Ka koe o whawhaka o fofa Koe o mo o kuowo Kei kai haongo e lava Ke tata whakama o kusina O hange hasino o whawhaka o fofa Wawaki o kuloto Ka koe o whawhaka o fofa Koe o mo o kuowo Kei kai haongo e lava Ke tata whakama o kusina O hange hasino o whawhaka o fofa Wawaki o kuloto Ka koe o whawhaka o fofa Wawaki o kuloto Ka koe o whawhaka o fofa Wawaki o kuloto Ka koe o whawhaka o fofa Wawaki o it.
tolo atu pe nei kawamori. Pea pe hiki he whewhekau lea ka maa koe tau se ari ki he whiawhini. O ka taki o takai mai mautari atu. Koe oani ko whepuki pe whakamari e koe ni ke whawhunga e ki whatongia koe ni ki tau kau kanti teiti ko nau whai e whiri e ahoni ke nau whau he vai paptai. So pe koutui koe tungutume whewhia e prokalama koe ni koe tau mua e tau ngāwe ke tau hanga o whakamo uiang he lau maari e ko nau mateu teu mo tatari ke ha ere ngau mai eiki. Pea i he whiawhini u tau matak whiawhia au pito. I he lava ke tau whakamooni ke ngahi whiri me tuku pāe nau mo ui. Pea i Saione na tau wakai ki he nau whiri me tuku pāe whai aha koe ni. Pea tau whakamooni ki ai koe whiri e ko nau whai. Pea hine pehe hoa koe ni koe e loto hounga moni. Pea kau kore whamoi more pe ki e tahine ki a kawa moni kau mae tangata iki whaiwhekau lea. Ke na kataki pe mua ke na o tokoni ke ono fua ke mea ofa koe ni. Pe kukore pe ke te mou tolu koe aku mou na mou kau he fua te vai baptaiso ya honi ke mou kataki pe o tuu pe. Kataki pe kau kanti teiti baptaiso koe ahone ke mou ki whaama mai pe ka pau mo i heni pe asai a pau mo i tu apa mo ki whakao whi mai ke whakahau ke ki whatongia koe ni pea hange koe anga maheni ai polokalama ko tape whakahau ko hiri ake ai whakakato e whatongia e pau ke o ato e whanki mea ofa koe taha pe ia ai ngahi whakamanatu mo e whakailongai o e lakanga fo ou ko whai hono homo whiri ki ai ke mua ewa pe mo eiki. Pea i mua ni o kia e te ki laivat pe ke mea ofa ko tui koe taha pe mea ofa umahi kakai whewhine ko tui koe anga e whakaukau koe mea ofa mahu inga taha aini koe wholofola e o tua ke whai hono tāke kina ki mautoru. Pea kia e wholofola heni e taim tatau kai pe mo e TVT o kai pe mo foi TVT ko ni ko e historia e o siasi ai kamata mai ko e siasi pe ko tu e maho inga toko ne pit ka te motor e kai ke nga tai mo ki pamphlet ko fanki toko ni pe ke ai ta fa ke mo ui ta te fito ke mo fa kristiane pe ko tu e ku mo ta po ke pito pe kai ke nga tai pe mo ki tohi ko e tohi ang fa te fito i he ngahi te fito i tui pe ngai te wa te line whakafolofola ai tohi tapu ai aku fatu pe me ai tunga koe siasi pea mau whiawhia e ka taki pe te u kore pe ke te kina auto Nisha Maafu Nisha Maafu Laventa Mahanga Lita Mahanga Ane Falelala Katoa Ane Katoa Tani Walu Chasing Katoa Lumi Uhila
whamalo te den kau mo, ka mai fe kau. Alot maulalo ke mo whakate whatongia koe. Whamalo lahi atu, ko tui koe ngata anga peki mea whakfuaki, ka atua ke tala monu pe me he kakai whewhine, o kakinau tole prokalama mawahe koe ni, kau mai siasi ko whafonga i atu. Ai hoa iki, pia mo e toenga, ai kai ngalotu, ai whamalo lahi, whiri mo whai, pia ko tala monu atu, o whakehanga atua tataki, ai whanonga whalau maari e te mo whai ka mata te me agoe ni, tua whaat malo. Koe takai no whaawasi e tau kiwa whawhetai he pōni. Pako kore at kataki o whanonga penga ki hoko mai peke wawe. O tui pe kwa ni mou whe mau e moto ki wai mawhana. Hirianga pe whaawha kataki mai o meka. Hirianga pe o meka hoko meke. Kulo pulotu koe a Maria. O whaiwhikau. Hirianga pe kulo pulotu a Maria mo e whaiwhikau. Kau whewhine siasi vai ni. Ai ko kamata pe hiwa ko e kulo ko e fa mo kamata pe. Ai ko kamata me le fitu ko me ka fine. Hiri anga pe ka fine ho ko mai liweri. Eto ago liweri children ministry. Osang children ministry ho mai Colin singers. Agape harmony singers youth. Kakaki ko tao fa ko Omega. Eu tenho mais que aí grupo loto coi small group aí faz ficar pela Maria. O loto nga pe hiba ko ya faz mo fenga mai leva kau tau le kale ka mo fang kita mai ki kan mo fenga mai leva ki mo ana.
ane peki he kolosi tuku alani i kalevale koe uhi ke whakamole mole li aki hono langi langi koe uhi kohoku whetongi God is good all the time. Amen. Ne o sia ko hiwa mau kulupu ka ko uhi ko fai fai kau na ne fa ho ko mau ko hiwa pe tu ta hai mau hiwa os mei mau. Pe ui ki fai kau ke fai mau ki ho ko ta me fai kau mo wan to ngai fai kau ko kau me America. Pe kai ki te sila va ki mau kulupu ka ko fo tai pe na si ta la me ai po kalama. Ta si yo ki le va ta ya ka ti yo te ke fo tu mahal po kalama ya. Pakoya he fiafinu mai te whanau ke maho a whawhawhunga e te maukulupu lotu he fiafinu ke si kau pe mauhingoa e maukulupu he pokala mahiwa e fiafinu. Ko taia leu kulupu i a seri mo mote. Kau tolu pe i mui sola he. Kata que mereka apa Whakawhetai ki he otua ahoku lau malie pea muia oku aku whakawhetai whai maupe whakawhetai ki he otua ahoku lau malie pea muia oku aku whakawhetai whai maupe whakawhetai kia sihawa whakawhetai hono huafa whakawhetai o tae ngata whakawhetai he taki whanonga whakawhetai kia sihawa whakawhetai hono huafa whakawhetai whai maupe whakawhetai whai maupe. Kapau mari e pe fankiongo ko huanoa kapana e hu la lalo a mataere. Mataere hiva hoko pe te kaua.
tahine ka mamori ka mai fai fika o kata ki pe ko ka ureka ko ni o pau pe ke ka tontonu o na hala mo ai me ke na tangut lele ai ka lava o atu ai hiba o e fiafini e watu he ka hiba ka fefine fiafini ai fo hiba ko hop tau hia si hoba Mama
Malo po hao. Kai ke tau whakawheta tau ki whanongoa le o mai whae koe ni. Pea o kunau o atu ia mo e loto hanga mahari e tau tai koe whakau. I he polo karama o tau i kuna he wike ua koe ni koe ni. Liweri, ata ki mai e liweri. Hirianga e liweri hoko mai Children Ministry. Te hoko mai Collins Singers, Akape, Harmony, Youth.
Shaila ko ku tauhi hono uafa whakamo'u Immanuela teo ia te koe hono uafa whakamo'u e I kai hawhai ngata a ia o tali e na ku papau ku ke mau e tala ofa hofi e mau tene vea koe maiki e inua koe mana mei o lunga kohoku kau me ama mai ia o kune kuni au kapuri ai haka ko sihova ke tataki koe vai whakamo'ui oe ana hala Tu'uma uhe mo'oni Ko ape koe eki I opo ape koe mo'ui Koe eiki pule Koe hui Koe a koe hala Moe mo'oni Koe tamai, vai oi mo'ui Satai si hova, koe eiki E I kai hawhai, ngata a ia O hata liom, ku papau Ku ke mau, e taula ofa Hopi e mau, tene veo Koe maiki, e pie inua koe mana mei o lunga kohoku kau me ama mai ia o kule kumbi au kapu I ai hala ko sihova ke tataki koe mai whakamo'ui oe anga hala Tuma uhe mo'oni Ko ape koe eiki I opo ape koe mo'ui Mo koe maiki te pie inua koe mana Mei o lunga kohoku Kau me ama mai ia o kune kumi au kapu I ai hala ko sihova ke tataki koe Ai whakamo'ui oe anga hala Tu'uma uhe mo'oni Ko ape koe eiki I opo ape koe mo'ui Ko ape koe mo'ui Como vai no
Kiri ang kape, ting may harmony. Ya, aos may kakalabo. Ya, tokyo kore ba hiba ay fasika. Thank you.
Harmony katake. Harmony. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming. Freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming, freedom is coming, freedom is coming, oh yes I know. Yes I know. Oh yes I know. Oh yes I know. Freedom is coming, oh yes I know. Yes I know. Oh yes I know. Oh yes I know. Freedom is coming, oh yes I know. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming, oh yes I know. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming, oh yes I know. Yes I know. Oh yes I know. Oh yes I know. Jesus is coming, oh yes I know. Yes I know. Oh yes I know. Oh yes I know. Jesus is coming, oh yes I know. Freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming, oh yes I know. Oh yes I know. Oh yes I know. Freedom is coming, oh yes I know. Oh yes I know. Oh yes I know. Freedom is coming, oh yes I know. Freedom is coming. Freedom is coming.
Dewi
Pamalo katarabo buka hiba ko bahwa ni tahu. Ko hiba fara os he poni. Wang le bahia ke tanga tai ki fai fekau na ni fara hoko e tau malanga. Tau ko le atu ke fanau mo katarabo buka taki mai. Ke fara hoko fata hamo le fai fekau ai hiba. Fara os e le fini. Lotong aku pama apa mai fanau bakal tarabo ke hiwa fa ose poni ko kole pe ke fa fe fa lang lang yo poni tai ni ko kamamboli maafu hiliang pe mu ai hiwa ko ini ya ke katak yo to mo ha koloa fa lo to kai nga he poni malo
Christ shall come with sound of acclamation to take me home. What joy shall fill my heart, and I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. How great Ua eki, ko whawhetai anga e ho maulau mai. A e whakaofu, mo ke lese a whiona, ke maungai moui. Whamalo atu, whaiwhekau. Pe kōkole keu, whamalumala atu he tarawhatapu. Ko osa nā whaki. Whatulo atu, ke sea whalanglangi. Po hiwa whawhetai o e whiawhini. Ko e ki whatongiani na e omi whatupake. Pe ko manatu ki he kalasi tonga o ki ai mea ko e lea whatupake. Ko tui ko e whiawhini ko e lea whatupu mahaku mafu. Ka ko lau mau pe ko e koloa pa mo e tāpoaki. Haki ko ngasi i o whatongia si asi keu inasi ai. Ko ngahi tare ni tihi wā e tangata i whaiwhikau. Ka whine motu anu. Ko ki tare ni tiko whamalo. Pea kua ngō whamole mole. Ko tui pēnā ke mea ia nehu. Nā ku whautua pe hok no whanga pe au tangi pe ko kusio mo ku wakai. Nau aha pe pe tau mawai. Pe ine pe he o ku hange ke ngai whawhetai o e pōni.
tau whamalo ia pe. Koe whakatūtū e nei tangata. Ka kona whakahoko, ka mea pea e otu. Mei he kamata anga o e porokala māmu ngahi, lau lea, te utala loto pepe o tala noa mooni. Whawhokia ngai whine e ki mu ainia, mahino ko nau whatongia ngai whae, o taoni. Ia koe lea i he mooni, kau whine, na ki kai ko whatongia whai mo fua ka mautolo. Nai lahi o mo ngai pore. He taimina e huanga e whae o kune tala mai, ko mau whiri ke mau ui ki tua. Peo talangi, peo koe hae meo koko. Koe toen ko haite ne tari e mau ui. Penau talangi, o ke ilo e mālohi e lotu, mo e au kai ke toe whakawhehu iai. Ka mō ka lotu, e ompe e ki e toko tahawhe unga ki o mō whatongia. I e ahoni, koe whakaosi ngaini o tau polokalama. O tau whawhetai pa ka tau mātā tonu. Whai mea whakaofo a si hova. Kui ai ai kau whakaului, kui ai ai ngahi popo aki. Pe tau hātu i he ngalo o pē, koe talake o whatongia e o tua. Koe kelesi moi ofa. Whamalo atua i whai whekau. Whamole mole, kai ki ai hame ai ai mau e seas waini. Koe si ki e seas pen ko pore pore ai. E hao ai tangata e ki whai whekau pe ai whanau ngat hono ui. Ka kua tui whakawa e lelei mau pe a seas waini. Kia teki nau tolu. Pe a kua ilo. Te ke whakamoni ki ai he nā tau whiohi pē, i ngahi tau lai. Pe ui kai sola veni vai ni ke wheituna. Koe ua e whakamalo, ka koi whamore more at whai whekau, ka pau ki ai hato whatongia, e kai whiunga mo tau pe mo e wheituna whamore more i angi ki mautolu. Ka si osinga pena vai ni. Koe ua e whakamalo, o ko whakamalo atu ki he kau whakaului. Ko mau kau mai ki ho mau funga waka. Ka kou tui ko funga waka pe o kuta. Ko funga waka pe o karistiani ko kalaisi. Ka kou tala monu atu. O wikai ko ngā tae ko kamata angai. O kai pe hono ngai pole. A kau mai pe hau pe se tani he taim ko toa ke ni ahi ki tau tolu. Ko whakaloto lahi, o tu ta whaakma pe eki. Ko whakaose e whakamalo, o kua whakamalo atu. Ke me mipa no ko toa se asi. Mi ke ua koe ni kua ilo na tau whei lau lau. Ko toa me kato e masiva. Ki hu awai. Koe ki mea tokoni. Nei whei lau lau e whei mao api kai whai ai whatongia koe ni. Pa kua lotu lahi ke tāpu i kina ki motore otua. Whakawhonu ho mō ngahi whele o ko. Pene whakalahi o mō ngahi aho. Koe ngahi whatongia pēni. Whamalo at kau ahi. Mō tuku taimi ke mō kau mō ki mautoro e whiafi ke he whiafi. Koe whakaamu ia, o wanangata he, hoko atu. Whie omea e whakaukau whaosi, o ki i lea koe ni. Whakaukau e hiwa e whanau o pehe o ka teke whakataha, ai ngā ue eiki. Pea pehe o ka teke whakataha, ko ho o ngā ue, ko e ku ngā ue, ko e ni ngā ue, ko e tau ngā ue. Pea ka teke whakataha te tau fie ai. Ko tau whakaamu ia, seas aho fitu vai ni. Ko whatongia oskia velenga tau whakahoko, ka hai ele mai a eiki, o tau kau i he pue, pa moi whawheta ia hono teke, ai whanua, pa moi langfo o tau teu ki ai, ta o whatu.
kore ke whakatuloa tu pe tahine kawamori. Pako tomo a kore whamre more. Whe matamua ke wheituuna. Ko au no hanga whai no whakawa as ai wheituuna. Aki pe ku mahu inga ia ho mea i heni ke toha koloa mai ka kaio vaini. Pako taongo i langi ia. Pako whakamalo mai kore whamre more whe matamua na e whai. Ka hange ko lau whenga aki pe mea no kotoa. Ke tō koloa ko ke hanga whai, kai moinua maulau mare e ke whini. Koe whatongene on ke te au, koe rea o ke wharea whamaro. Pea ko ngoi ko mauloloa a e tau nofo, ka kou tangane ia, i he taimi koe nei tangi ai e tui ko sihosa whate. Ua whamatala mea hoko wahe ua noa. Ai hau ko ni koe e ātakai ngai whanua ātakai, i he nau me heka, mai nau loto kovi, he nau sio ko nofo e whanau Isleria i loto, nau loto nga, ka nau takatakai ki nau toluia. He nau spolo i pe o tuai ko nofo angaia o e whanau Isleri. Pako hu malewa matakari a moni, ko nau whakakau te na honga whaka auha e whanau Isleri. Pako tangane ia i he mea ne whai i he tui koe ni, he ne tangi ki a Sihova, mo ne kore ki hono kakai ke nau lotu, pe ke nau au kai. Pea ne tangi ki a Sihova, o kei kia ila po hea mea te mautoi whai. Ko mea pe ko hanga whai, koe taki e whanua e taimi ko ia tui sihosa whati, koe mau hanga hake pe ho mau mata ki he awhiona. Pea tūtū ne he otua ke whanua no e tala noa, tui sihosa whati, tala ki he kakai o e whanua, ai whanau Isleri, mo tuu whakalongo pe, he kei ke mau kau ki mau tōluia. Koe tauia koe ni e whai e Sihova. Ka, ko a pongi, tukuange kia te au ki honga whahe no malumu i koe ni koe ai whiri. Ātakai i koe ni koe whiri ki o te nau huma koe ki loto. Ka koe mea kou kore ki mau te ki mohanga whai ke mau hiva. Whai a mau hiva, koe hiva whakawhetai, koe hiva ke whakahae langi, moi mā oni e Sihova, ke hiki hake ke whanongo mai koe ai whiri, ko Sihova ni ko mau whakahiki i iho o mau hiva. Pako hono iku anga te mau ikuna. Paka lora tonga koe ni koe ai malume koe ni koe o tuapa pere vai tala noa. Ku hau koe ni koe a moni mga whanua kau sentaire. O na hoang koe whingai ke o hofi koe matifuna e tangi o tua. Mau hiwa ki moto tuku mai kau koe hanga whai malumu. Pala tonga koe nau hiwa fia. Koe nau hiwa koe ikuna. Koe nau hiwa he ukuai a fio o Sihova ia te ki nau tolu. Pero tonga po nau hiwa, whakatonga nau toi na whika isio, mou alu ki he mo unga pa mou mamata a pongpong, ki he mea e whai e Sihova, ka mou whai mo tolo hiwa. Pero tonga po nau hiwa nau sio atu, ko ki mo kolo wheitu ko ne mo unga ia ko se ia. O alo atu e whiria, koe ke nau te hanga tonu ma toki whanau Isleri, nau wawherin toki se ia. O na hana tō taui, pe hana tō whaka auha, ai ki kolo ko ia. Pe osa ngepe nau whaka auha ko se ia, nau toi hanga hake pena tolo whe tau ia tiki nau tolo, kai mātaa ia tupe ai whanau Isleri, ke mea koe nei whai e Sihova, ki ho nau whiri. Ka nei hanga e Sihova whekau, mou hiwa, koe hiwa o ikuna. O kai ki whekau he otua ia ke whai hiwa noa ia. Koe hiwa hanga i koe nei whai koe meriame, he me e koe nei whai koe meriame, nei tanga e meriame, ke nau hiwa, moi me e fia, koe uhi, koe ikuna kafa, kua whai e Sihova, mai whanau Isleri. Pako whamalo te uripe pa moho komiti. Koe pō hiwa o e pōni. Koe tau hiwa whakawhetai. Koe tau hiwa whakamalo. Koe tau hapai e huawhai otua. He kua tau ikuna. Ai ngau e koe mkou tau hanga whai. Pako tau whakawhetai whakamalo ki he otua. Makatounga pe tau ikuna. He nai malumu ia. Pō ke he pō koe malume lau maarie. Kai lava ke lere i tau polo kalama. Kai ke ngata pe ai. Kai ke whinangare o toa ke toi hela ia kau tiko ne sihe teu eni ki he pō ane pō pa te o toi teu a wharelot. Whengau aki pē mea hono kotoa. Paka tau polo kalama hiwa i he pō ni ko whakamāloat ka ki mau tolu kotoa ngai pō pō ki hiwa. Whakalau maarie ko mo whakanofo mo whakamāwai ake tau whiohi o ku whahe mauru o e whare koni. Koe tau hiwa whawhetai he kua tau ikuna. Nea ngai paula o mai whaivesi, nea mo whaivesi i loa pe. Ka kohanga whi whakaosi again ke whakaloto toa ai kau baptaiso.
Toika se a Isaia wahe nime nima, ves hongo fulu pa mo ves tahataha pia no whakarea. Pea hange o aluhifo ai uha, mai uha hine hina me he langi, pea i kai toi foki ki ai. Ka oku whakaviviku ai kere kere, pea ngauhia ke tupu mo fua, ko hui ke omi me ai ai tenga ki he tangata tūtui, pea moe mā ki a te ia oku kai. E pehe e ku wholofola. Aia oku alu atu i hoku fofonga. E i kai foki ta e fua ki a te au. Ka e lava ia aia oku whaiteriha ki ai, pea e monu ia ia, oku monu ia ia i he mea oku whekau ia ki ai. Konta hanga peo whakamonika, ki pōpua ki whaloto tō aini maki mo tolu kau, paptaiso fo au. Whatau ngā e vestaha taha, ka e lava i pe ia, aia oku whaiteriha ki ai. Koe mahina koe ki a te au, na kako ai no ia tapang pa mo otua. Koe Missio Dei is a God of mission, is a God of purpose, is a God of reason. O kai ki whai no ia ai otua, whakatoloa tahine kawa mori. O kuiai e ne taumua, o kuiai e ne uhinga. O kane wholofola kunu tamai, he kai peke foki ta e fua, hano malanga e pōpua ki ai otua. Ka koki nau tolu ko, nau whanongo pa nau hanga ko tari, koe whai te riha pe a Sihova. Koe piki mo e ui ki mo tolu ia e Sihova. Pak tau whakawheta e ku tau kau mai ki he whamiri koe ni, hange koe mea ko mea ke e kawamori. Ko whatang pe hangai ki o whai tāpe kina ki tau tolu, ko lawe i pe koe koe whaka osi ien. Mau tau te whaosa pompong, pa tau ki whai e kurea whakamalo. Kai whakaluku fua, malo pe tau komiti hiwa. Kai pōpua ki hiwa, tau whalangilangi ia kai otua, ke whakamahino e tau hounga ia, me tau whakawhetai, ko i kuna kafa ku tau whaka osinga, ai whatongia koe ni. Tahine kawamori, ange ho tolo i mata au, e whengau ke puke o kulo i mata. Nyawa pene ki huata te uripe ko ngun ko fie foki ki api, kau whangalo ngataa. Whangalo ngataa ma pea vaini ia. Pea ko iai, vaini, ka mo te fie ma, ui ange pe te fie pau ke utoi ha. Malo au pito. Tulo ata hene kama mori, ka tupe mo ke hufanga atu he tala maru e whanua. Ka ata ke whakahoko e ki whatongia, ko kou nau, e kau komiti o e kakai whiwhine ke whakahoko. Ko osme a ato kama mori whai whakamalo, ka kui kai ke mauloto ke whakasisi ai pōne. Ko hai haloto tai whiwhia, ko hai haloto tai kalanga he pōne. Ko tau ikuna. Tupe moa ke whafufonga ia te kau whiwhine wa siasi, tēne kawa mori e whakamalo loto honga ia apito kia te koe. I ho mea mai, i pō kotoa, whawhainga maari ho taimi, mo ngai whatongia au ke mo ua kia eka ke mea mai. Ia pehe whoku mo e pōni, tau mau hongo i lang ia, tau mau whamalo lahi atu kia te koe. Wat mo tala monu ke fua whatongia au whai he whanua pe pefo ke siasi. Watawang hanga eki o whai tāpu ki na koe. Whakaibia, pia ke hoko koe, ko whakamooni maana he whetu ngawe o ke iai. Whakamalo fo ke whai whikau, whaliulangi, iho o lawa mai me Amerika ke whakahoko ho mauloto. Pia koutu i ukai kia ha taha he kakai whiwhine tae whia mo mawhana. E whakahoko e whatongia he wike malo e ua koe ni. Pia koe le leitaha ko mau whanongo ki ai. Ma whakamalo. Ma tala monua ki hanga he eki o whai tāpu kina o hata mo ui le lei ki te koe. Ki hoko ata ngai whatongia. Ko hanga e eki o whakaivia aki koe. Paka ki ka whoki atu o atu e mau popo ki ofa ki whamiri. Kai ke whetuku e taimi koe ni e kai ai whakamalo ki he kaua ahi kotoa pe ku ke lava mai i he pō kotoa pe pehe ke pō ni ke tau kawhata. Ma wongo i maa whana apito e maa wakai atu, o tuko mō ngahi mo ua, ka mō lava mai ke tau kawhata. E whanongoa, o kroa wholofola kuna e teu e whai whikau. Whamalo fo ke paula ka maa vivi, i he whilau ko mo whai, lava ke whanongoa mo maa matama e ka inga me muri, i ngā luope, ke ngahi polo kalama ko e nipa koutui, o whai tāpe kina kina o tō whoki. Kai whangalo ai whamalo ke whaifkau, Silvenius Puniani, ka mai kau eleta, e ke ongo eleta e potungawe o e whakalau maari i he tokoni,
mo e pik hama mo ki mautolo ka fefine pe fo ke kauti koni ka mat kauti nesi kai ke whakangaro ki mautolo ko ngai ma inga mo fai he po kotoa no teu eternity ko hi ke whakahoko e whatongia ko ni ke pe fo ke te mautolo kai ngalot o mai whanau whama whana wa kai ke whanau pe fo ke tau katana vo o nau kau mai mo ki tau tolo pe fo ke fie whakamalo ke kau fefine e fei lau ko mo fai. Ko iro na kai whapone, sa fai mo fua. Ana tau vintak, e whalala kakata ke eki. Tau whawhita i ko tau ikuna. Pe awa na ngata he, na hoko kwata. Pamalo hoke ngai family, ngai hoa, o mo kei patak, tokori ke ka fefine i whakahoko ngai whatongia ko ini. Ka umai ka inga, mo tau kau ngā mea, na mamata mai i ngā rope, ma whamaro lahia, i ho kau mai, e tau kau whata, i hono whanongoa, e ngahi koloa wholofona. E he whoki ai ni ihi, na sponsor e ngahi konga, e poro kalama ko ini, e lama whakahoko e whamaro, mo whaitapukina ki moto e eiki, ia ngahi whei lau ko mo whai. Kai whoki whangalo ngahi tau hiwa e pōni. Whakamalo lahi au pito ke ngahi hiwa. Tau te whito ke ki kaure ka koe. Ia hiwa e kau whewhine. Whawhia ai wakai ka tingi nau toro ku nau ke lawa mai. Ke whakaaonga i ho nau leo mo ui o ku nau ke mau. Ia e penga hi aho. Te nau mōre atu, ka te tau manatua a ki nau tō. O kuake e manatua he ki kupu i lea whapapalangi, taina ka wamori ka o maa whaifkau. O pehe, not everybody can do everything, but everybody can do something. Kai ke lama he taha kotoa pe, ke ne whai e ngā ue kotoa pe. Ka e lama he taha kotoa pe, o whai haki hi ngā ue ke tokoni. Pea kou tui, ko taha kotoa pe i he marumalo e tēni tini, na e ai peho o lawe mai. Si i pe lahi, ka hoko ho paupou, ko koloa lahi, ki he ngā ue a kakai whiwhine i he tau koni. Whakakatoa, whakamalo lahi, whatawang ping hanga e ki o whaitāpe kina ki mautolu. O atu haiwi, o atu hamo lelei, moi poto, ki whakahoko ake ngai whatongia. O kai kono ngata e, o whiema, ki hoko atu e tau whakahatu, ai urunganga o otua he tau mo ui ke mo ui a hangahi lau mari. Whakatoa, whakamalo lahi. Ko hea kou kore heni ke tangata eiki whaitikau, whauriulangi, whamorimore ka ke whaiang mua halotu, whaosi e tau porokalama he pōni oa na ngalo ki whakamamalohi ko teu e he kulupu o e whiawhine. Malo apito. Whamorimore pia kui o mo fufonga ka tau whaosa ke lotu. Mau whakamalo tamai mafi. Nā mau tautou hua aki ho hua wha, pa mau tautou kore kia te koe, lo tonga wike ua ko mau si tua pa mi ai. Pea ko mau ilo, ko e ngahi ki kuna nā mau fau mai ai, ko e tari peia a e mau lotu. Pea ko mau whakafoke langi pa mo i whakamalo, ko e haha ngā ue kua lava. Mau whakafoke pe langi pa mo i whakamalo ke a Fiona, i kuna kafa ko mau feia mo mata ia i he pōni koe a Fiona pe. Mau whamalo he te koe tamai, koe si i pou, ai ngahi ngā ue oskia verenga kua whai mai he siasi vaini, pea mo i misiona na e whekau he a Fiona ke mau kau whakatahai. Whamalo hange koe lau e wholofola, ko ho nima ngā ue pe ki mau tolu, ka kei ke whoki ta e fua ai ngā ue ku mau whafofonga i ai a Fiona. Pea mau whakamalo te koe eiki whai tāpekina mai tahine ko kawa mori pea mo hou eiki. Te ke whaangalo eiki si kau taki o si asin, o mai si tangata eiki whai whekau, o mai whoke kau a ahi, mai ngahi lau maaria na nau fau he vai oi papi taiso. Eiki ho mau lolo tongani pa mo mau kaha una, koe o tua koe a rifa pa mo o meka. Ko si hova atonai, ko si hova saila ai a Fiona. Ke pure au niu pa ke kei tokonaki mai pe maa ki mau tolu. Ke kei pehene pe eiki e mau falala, me mau whakaongongo ki ho o tataki,
Pa ke mea ngau pe ki mau tolu ki hele lei taha whatatau ki o whina ngalo. O mau kore tāpa kini a klaisko alo ka ko mau whamu ui. Amen. Thank you.